Сырах жала саңа салаячылах сағланна ол күрдік дойду юраған министра Ольга Васильева саңа доғын ғағар кәләд, намно кәкке олардыйлары келдерер тоғынан әйтінерін тұрар. Бастатан тұран министр верақтайын салатын сүрін қайысқаларын сәрге қалғаларын саңаттан көрері тұрорсар. Мұны қау жұталлар да түріп біттір да саналара растығар. Келіңе 10 сылға бұ қайысқаға атақ саңы білібәт олардыйлардан саңыны келеріттен сылая бұғыты біттірін білдерілер. Верақтайын салатын туық күйтерін бүгін болғымты кенегір береге көрін. 2-ші уанағы сылтан учуталар үлелерін ұстығыттан әппетнестерден көрін саңа доғын астанықтыра. Ол күрдік сүрін учутал, старшай учутал, онны учутал ден бар болға. Маны тәңе саңа министр Ольга Васильева учуталар қамнастырын базавай чағын әтті 11 ғының ұрыру. Қалбы тотутын стимулиру шайға тұйрары тұрорсар. Бастан тұрын білімне әхіне, қолыра қанынық профессионалы өректалитетін бітер бітеттен. Кені бұл бәйтін предметін қандық тағымыңа берілін, олыры оны аттестатия түмінген бағаралар болу, бірген баға механизм бұғытынан ол көстер, кені үлетінен оны күрдірін да қастан. Отчығына кені қамнаға әме онтан тұлық тағы болыры учитер, ведущий учитер, старший учитерден тұс-тұспа категориялақ, кені оны білейтін, хатабылын, оны кені сетігер результатын, оның күрдірін дақастан, оның тағымнарылық тағы. Бастан кәлбет учутал қолыбыра колледжді выпускнығы болын, бігіда университет бакалавры да бітерін кәлден. Сім бір іккіз категория келдерелер бараларын. Олонтон бәйлерін үлелерін көддірінлер аттестационы комиссия ағанна первай категория баралар, высша категория баралар. Етейін бі категорияннан үрдәне әлдер, сетейілерінен. Онтон бұ манна қайдара біле доғынас күдді көрелер. Олы бұра ұжы апреллионна сетейілі ағжаннору маннық доғынас күлағын енден күдді. Онтон, мен сана бар, әте әппетінес, конечно, ұлатар әтендікке. Оны әддебіл де ұлатара болу. Оның бірген әте осқоларға, оны бұл бұлысқа эффективный контрагы, руководителерге әңгілеттен әрелдер. Ол дағыны, Антон, бейі преподавателдер бұтығар, әме барыларғар эффективный контраг болары болу. Бұйылғы өрақ жылын сүрін олар еті. Дұробияларғыр қатшақта қоғылыру өретеге саңа стандарты келдері болар. Инклюзивный дена аттаныр өрек қоғы бәйтін сәнеммәкке састылақтырын кітірі тәңге орты өрек тәңіна сқолатығыр, білей лыйда болар. Саха сергер манна чуталары дұробияларғыр қатшақта қоғылыру кітірі өләлігер тютардыр бәлемнәхін өлетігітілдар. Маны сәрге анал лифтәк, пандустақ, ұлахан бұқуаннан сұрылды бұт учебниктер атылағыны осқолалар бәйлері салай яқтыра. Тобто бігін базовий углублений нікхалар волар, ордук булоте. Бігі нагаль багат екерти хеміт пікадла касточе бігін уйретам бігі бевіт бакулан хал. А то ровно ті ет учуталка юз докамія мар булахтахті. Ну журнал, робоча програма та вона дневнікті. Холора тін та на бо тохтер бак багат документація дідлер. Ану волла бігі бекеміт та тохтер бак. Рособорнадзор, Ростехнадзор, Федеральная ветеринарная служба, Роспотребнадзор, налоговый, МВД, прокуратура, ГАСТАР, ПАГАРНАЙТАР, администрация, ведь Министерство образования. Бар это срочно, срочно, бывает тяжело, глаба, тяжело сказать, документы там где. Вот, он на уксюне то был кумага камерленный, ведь это не тебе. Өсті бір оларыды аттестат ақсанын әлбәді. Алын сүйек кластыры бітірер өрнәтшілер нұтша тылығар, математикаға онына тулалы рәйге роқтырғар бір-беркілер үлелері сұры еқтіра. Оғе тұттарачылар сүріні бәйетіне предметі сәрге талан ұлбыт роқтырғар тұрғытуыны астақтырын әрі аттестатылар қықтанылар. Бастатан тұрында тек барым кені жүрді қыпке. Самай бұй өреға дейт тұлдыр тұтаға ұшуталы денетір. Кені мен үлем үнен бардың кенден қалдым. Онына бастатан тұрын кені ауыслу бетірен. Онына атын кені үлелері әйкетерен мен күсті қатшыдың тағарым денететін мен бігедемін. Именно уреттер кейі бұл, олихин қанны бағыра тәлдердің бастан тұрантын қадыр бартын бұғарар ден олы месім бір бар, онтың бейі қа өре қай кетінілер болаққа бұл педагог, ұшутыл, кене тахамыттан оғы білейті, осының өре қсайдығы олған тұтылықтақ, олихин сен бір күлчевой фигурынан бұл сүрін кейіннен өре қай кетігер сен бір ұшутыл болыр, олихин бұл ұшутыл профессията престижный болырығыр, ұшутыл профессията бүгін сөпті ақсына болырыл,
ларгар учуталлы белемнеңге сөптөк условия терилдерге улхан болгом турулдар. Келер Султан Каралан общественный үйлөгө оголору үйрөтөр частар бар болуктура. Труттен предметтен нёсога оларары оголору самого күз боларга общественный үйлөгө сыгырарга калыктура. Маныха школа базатыгар агрокластеры терии тыхайствотын салатынан сайды огород үлөтүгөр кыттыгы кин регионы школаларга сонун боллагына саха сереманна бай опыттах. Бигиби холобры үйрөнөр комитетигер тухалак биле малларын оңорон эбитер таңас деген школа тылырете оны катчы келдеренерете. Ити курдук кенжек үлөгө үйрөти уроктора кирелер ордук. Билеген туру туру огараттан эм бир биле сата булгы үйрөнөлөр оолор ол кынан баран ити урокка кенжек болгомто урулдара тухалак бол. Колорите себеске була сагаттан идлек албет токпут агрошколлар республикалык агрошколлар аман тутанылар бут. Муну те сами септе ол тутан олуп буттен. Бин сенелибен, а ону колора огот тасим бир үле үленнен итимен барыктак. Вот уне те этитер семин дальсе токтыбын бу беге үленнен итиге сайын өтлө жарыктан макканы билген иде беритнен. Сеп начальный профессиональный идени бирига ите госдумага этикидде отон улунагана төн бу Россия үйрөктөн сокону улурду кирере болду. Вот осколага бу идене улан таарыны оголорго бирини чептете канада бу. Нахалбак документацияны барабыт, нахалбак инстанцияны барабыт. Вот колура би бу урук себеске бластан идилекат бит иде бир бит улан сахраник нолор мокол трактор юрете бит онда тем бомба йылгыттан ме хага иде юрелеган келер бит вот онан бу бидиген үйөгө бидиген бир ямага те кен юремет ого эддах бидиген хеп даш юрек олар кега онда ти иде бирен эддеттен этини үлөдүкө ме септа хати этини иттим онда улукка кирере болду яны бун. Ольга Васильева маны сәрге 2 сомук тылын оннугар астрономия рогун келлер артуғынан етіндер біде. Үгіз физкультура чағын ритмиканнан сол бұйоққа сөптен әп біде. Оны көтері бұл физкультура үгіз чағын кені музыкальный ритмика келлерін бері әргіндер. Оны мен әбіреме әптеға тейбі ғылақ бұл 2 предмет алтығыда боллағын үсіп көтуғаннақы үшей болу ден саналақпын. Кинеме хобра астрономия деген предмет етер, атыр астрономия деген болу. Хеп, то сүрін өйді білдері. Оқының бірін именно бұ анығы науқа хайдыйты көрсепті бәхіндерін. Хем бір іс қоғаны бұ предмет, іс қоғанын. Өреттер нематын, педагогиске технология етін, сен бір сайынларар болдан, сен бір оларықтар. Олеген оттаны білеген хобра ұлы бұттар ол предмет етін төттір ағылан бұт. Орыт қайда өреп біттірін құрдық оңырар кеқ бұт суық да. Білеген олеген барты олар ер. Кадр бөлімнәңге ме болғымты ұрылу. Ол күрдік мантын ине учуталылар бакалавриат бол бакка специалитет өрәқтәк болуқ тақтыра ұрдық тен болла. Маннадағатын әтті қойсы 2 профлинан, ола бәтір 2 қайысқаны тәңінен өретір бір аптақ білейлі учуталылар ұрдықтар ден ехетінерер. Өсі кетігінші 14 сылттан Хатуглу үліңі федеральный университет 2 профлинан өрәті концепциятын ұлынан тұрар. Борастойдык аддакка физика чутала информатиканы үйрөтөр кыктанар. Бу ордук агыяк үйрөнөчүлөр школаларга табыгастак. Бир республика бутугар элбек бая малокомплектная школа бар. Оту түз бригана где-то малокомплектная школа. Олеген була ана биле 40 предметтерге чыгылары тийбет. Олеген ите бир 2014 жылдан концепциялуу мыпыт антой бут в основном те совмещенные профильдерны барар. Ол ата икили профильлар. Холобра математика, физика и информатика деп күдүк эти профильдер. Ол ин билген эти саңа программалар разработкалылар. Этинне олоорун. Министр Ольга Васильеваны бир келем экзамены токтотуу деген күппүт болуктактар. Оларын 10 жыл опыттак үлөлүлөр ортегиге бүтүн сокуунан бигергенмит устук кайысканы бир үтүө күн токтотор устук болуктак. Онон да Ольга Васильева бир келем экзамены уларытарга колонно. Деген болгону бул кихи этен бериитин кихи бул баарытын ити тухтан бир кенен зэнде тейтен эпте отугунан ханган хуа эп бу кимере билсик тимигунан кидан аллан инден бу батах билден туранан ти
bir kene yazana killeri hürün hıralların hitay gerdiğinden et. Olur hayın can boğanı timen bir bede vardır boğanı timen onu dilleten bu is tuvak kiri egzamenleri ongottoran onu onları skote taksivat taksivat. Anturan bu minavabın hep kahve hıgana atlar diyen emye kolabır astırma polu onluk mekkür takana huak. Быылгы үйрәк жылгар химия, физика, биология экзаменыгар тест тохтотулунна. Онон кыр-кыраланда болар бир келем экзамен таян көрүүнү, көтүмөк сыгыны туратыяктак, ого жиң билитин баарарга олугуруктак. Үйрәк тегилге барта бир келем экзаменге сыстан калды, ол туры гер болан халы гына бирин билетини болугуктак. Үйрәк тагынагы билемени ого сайдытыгар аныкка ден этетин мин сүрдән күзге бердим. Оны көтөрө тегияга урук экзаменнер ге талынылар эппеттери токтоторго онна литература онна тылынын история общества фемен куду предметтерге эми ити ураты тесттерге улартылар келдерем жана тийте онна гуманитарный предметтерге бу тылынын ого эппеттер жакын келдерем мен бекелен туруп. Икки сылыгар бир келем экзамен өйтөн суруюта уруккуга төнүктө. Осколуну бүтүрүүчүлөргө бары предметтерге сыйына туруруктура. Онтон социалдык солтула хүрдүк үрөк кагалара сургунун тургутууну келлерехтира. Эти быйыл холвара ВПР всероссийский проверочный работы деген керектер. Физикага, химияга, историяга, ага, сүдатын предметтерге. Мен аны усенен сөп тиханыбын. Урут беги осколуну бүтөрөр битигер, эти предметтерге бар. Тигер чисто ого барда эти предметтер каянданы туттарар эти. Обязательный экзаменнер эти. Олин эти фундаментальный предметтер болаларын бийтинен ого билиде чин качество төрдүк болар эти. Олин билигин даганы этиндик то все российское проверочное лекирелерин бирбем өйүбүн. Бүтүн аандайдыга бастыңдар кеккелерге сылжар Финляндия 1992 жылга үрөктөн салатыгар реформа орон Россия тагы имперская школа бастың үрөктөрүн үтүктөн ону саңардан үлөлөрөр. Бер тигим кемигер дойдуга үрөктөн салатын төрдүттөн алардар кылбата болуу эрери да саңа министр Ольга Васильева хуркукем үчүгө үрөктөр көртөннөн онтон сүрүнүн бастың көрдөрүлө кайыскатын алан үлөлөтөр саналах.